Ditujukan untuk para orang tua, calon orang tua, dan yang ingin belajar jadi orang tua yang baik dan benar seperti apa menurut pandangan Al-Quran dan Sunnah. Supaya kita tidak bingung dan kita tidak stres menghadapi anak yang banyak tanya tuh bagaimana, anak yang diem tuh gimana, anak tuh sebenarnya dikit-dikit tanya tuh kenapa sih gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas An di sini, balik lagi di channel Hijrah Book. Lanjut video unboxingnya. Mas An kali ini akan unboxing sebuah buku dengan judul Anak Bertanya Anda Kelabakan. Bagaimana isinya? Nah, sebelum lanjut ke videonya, teman-teman jangan lupa untuk subscribe channel Hijrah Book dan nyalakan tombol loncengnya. Dengan begitu teman-teman mendukung berkembangnya channel ini. Kita unboxing buku Anda Bertanya, Anak Bertanya Anda Kelabakan. Oke. Ini tampilannya. Buku Anak Bertanya Anda Kelabakan ini diterbitkan oleh Aqwam Jembatan Ilmu dan yang ditulis oleh Laila TM. Buku ini cetakan 2018, yaitu tepatnya di bulan Maret, yang memiliki ketebalan buku yaitu 134 halaman. Kertasnya HVS dan ukurannya buku tulis kurang lebih 15 x 21 cm. Untuk daftar isi di buku ini ada 7 bab. Yaitu di bab pertama adalah prolog yang isinya biarkan mereka bertanya, pertanda kritis, cerdas dan kreatif, trik menjawab, pertanyaan anak, dan seterusnya. Terus di bab kedua ada pertanyaan anak tentang akidah yang diantaranya adalah pertanyaan di mana sih Allah, siapa sih Allah, mengapa sih Allah itu satu. Di sini kita akan tahu trik-triknya. Terus di bab yang ketiga adalah pertanyaan anak tentang akhlak. Apa sih itu pacaran, apa sih itu jilbab, kenapa sih harus pakai baju pendek, dan lain sebagainya. Di bab keempat adalah pertanyaan anak tentang ibadah, tentang haruskah sholat ke arah barat, kenapa sholat harus tertib, kenapa harus wudhu, dan lain sebagainya. Terus di bab yang kelima adalah pertanyaan tentang takdir, yaitu mengapa Allah menciptakan orang gila. Contohnya mengapa manusia mati, terus aku ingin masuk surga, aku ingin jadi malaikat, dan sebagainya. Terus di bab ke-6 adalah pertanyaan anak tentang seks. Sikap apa sih yang sebaiknya dilakukan, dari mana adik bayi lahir, memahamkan gender, selaput darah wanita, dan lain sebagainya. Terus di bab yang terakhir adalah epilog atau penutup, yaitu rumahku sekolahku, kita bisa sendiri, hadiah terindah untuk anak. Itu untuk daftar isinya yang akan teman-teman baca dalam buku Anak Bertanya Anda Kelabakan, yaitu kumpulan pertanyaan anak Islam yang Anda bingung menjawabnya. Jadi cukup kebayang ya buku ini ditujukan untuk siapa. Nah, jadi buku ini ditujukan untuk para orang tua, calon orang tua, dan yang ingin belajar jadi orang tua yang baik dan benar seperti apa menurut pandangan Al-Quran dan Sunnah. Karena di buku ini dilengkapi bekal orang tua untuk menjawab pertanyaan-pertanyaan anak yang berdasarkan Al-Quran dan Sunnah, supaya kita tidak bingung dan kita tidak stres menghadapi anak yang banyak tanya tuh bagaimana, anak yang diem tuh gimana, anak tuh sebenarnya dikit-dikit tanya tuh kenapa sih gitu kan. Nah, di sini kita sebagai calon orang tua atau orang yang sudah menjadi orang tua ini sangat cocok untuk dibaca oleh teman-teman. Sampai sini dulu untuk video unboxingnya kali ini, yaitu kali ini unboxing buku Anak Bertanya Anda Kelabakan. Semoga bermanfaat, semoga jadi referensi teman-teman untuk bacaan berikutnya. Dan
Jangan lupa untuk subscribe channel Hijrah Book. Dengan begitu teman-teman mendukung berkembangnya channel Hijrah Book dan Mas An lebih semangat lagi untuk upload video-video unboxing. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.